What's my biggest takeaway? I don't know. Yeah, fascinating, great. Thanks for your contribution. We are almost about to taxi, but this AC is not working. Más de 290 personas murieron después de que su avión con destino a Londres se estrellara poco después de despegar del aeropuerto de Ahmedabad en el oeste de la India. En redes sociales, una pareja originaria de Inglaterra grabó su último video antes de morir en este accidente del vuelo A171 de Air India. En la grabación se observa a ambos bromeando mientras esperan abordar. Mientras tanto, en la red social X se difundió la última selfie también de una familia de médicos que se mudaba definitivamente a Londres con sus 3 hijos. Lamentablemente, no pudieron llegar tampoco a su destino.